Noswaith dda, a chroeso I bodlediad o Gwasanaeth o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant yr Eglwys ar y 6 Sul wedi'r Trindod. Os dywedwn ein bod yn ddibechod, yr ydym yn ein twyllo ein hunain ac nid yw'r gwirionedd ynom. Os gyffeswn ein pechodau, y mae fe yn ffyddlon ac yn gyfiawn ac fe fyddeia felly I ni ein pechodau a'n glanhau o bob anghyfiawnder. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, I offrym iddo trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, I gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod I wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, I geisio grymusol nerth yr ysbryd glân ac I weddio dros yma'n hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid I ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn I Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, I ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n I fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir y difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau I chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd a gorau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y foliant. Dyw brosiau'n canorffwyo, arglwydd braserau'n camorff. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad,
yn oes oes oedd amen. Molwch yr arglwydd, Molianus fyddo enw'r arglwydd. Ti arglwydd a gobeithiais, nam cawyl a fierbydd. Achub fi a gwared fi yn dy cyfiawnder, gostwng dy glist a tafod cachub fi. Fi mi yn dyrigaf ac adarn, bod I fi bob amser, orch mynais fy achub, hanes tiwdd yng nghraig am hamddydd yn dda. Gwared fi o fy nywol lawer anhywiol, o lawer anghyfian ar traws. Hanes ti fy ngobaith arglwydd yw, fy myfyried o'n ieuenctid. Wrth I ti ymcynhalwyd o'r bryd, ti ymtynnais o grof y mam, fy mawl fydd yn wastad amdana ti. Oeddwn I lawer megis yn rhyfeddod, eithir tydiw fy nghadarn ofna. Llanwer fy ngenau a ffoliant, ac ath o goniant mynydd. Naddwr fi amaeth yn amser henaint, nawr fod fi pan ball o fy nerf. Canis fy ngelynion sydd yn dywedi dim herbyn, arhau a ddisgwyliant am fy enaid a gyd ymgynghorant. Gan y wedi Duw a'i gwrthodwedd, erlidiwch a deliwch ef, canis nid oes gwaredydd. O Dduw na fi bell o fi wrthyf, mynyw brysio un cymorth. O goniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân. Megis yr oedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Darlleniad o lyfr Deuteronomium. Pan fydd y holl bethau hyn wedi digwydd I ti, a thithau'n dwyn a gof I ti dy hun, ymysg y holl genhedloedd y gyrraedd yr arglwydd dy ddiw di atynt, a dywys a roddais I ti rhwng bendith a methdydd. Os byddai'n troi yn ôl at yr arglwydd dy ddiw ath holl galon ac ath holl enaid, a thi ath blant yn gwrando ar ei lais, yn union fel yr oedd yn gychymyn I ti heddiw. Yna bydd yr arglwydd dy ddiw yn adfer llwyddiant I ti, ac yn tosturio wrth it,
ac yn dy gasglu eto o blith o holl genhedloedd y gwasgarodd di ynddynt. Pe byddyd wedi dy yrru ac o pellaf dan y nef, bydda arglwydd dy ddiw yn dy gasglu at yn dy gymryd o ddi yno. Da'r arglwydd dy ddiw a thi y lad a fyddianodd dy dadau, a bydda ditha yn ei myddiannau. Bydd ef yn dy lwyddo ac yn dy wneud yn fwy niferus nath dadau. Bydd yr arglwydd dy ddiw yn enweidi dy galon a chalonnau dy ddysgynyddion, mwyn i ti garu yr arglwydd dy ddiw ath holl galon ac ath holl enaid fel y byddi fyw. A bydd yr arglwydd dy ddiw yn gosod o holl fethlithion hyn a dy elynion ath gaseion a fi'n dy erlyd. Bydde di unwaith eto yn gwrando a lais yr arglwydd ac yn cadw ei holl ochmynion, y rai yr oedd fi yn ei rhoi i ti heddiw. Bydd yr arglwydd dy ddiw yn peri i ti lwyddo yn helaeth am hopeth ynnau, ac yn ffrwyth dy goff, a chynydd dy feches, a chnwd dy dir. Oherwydd bydd yr arglwydd yn ymhyfrydu eto yn y dy les, fel y by'n ymhyfrydu yn dy dadau. Dim ond i ti rando a lais yr arglwydd dy ddiw, i gadw ei ochmynion a'i reolau, a ysgrifennwyd yn y llyfr cyfraith hwn, a dychwelyd at yr arglwydd dy ddiw ath holl galon ac ath holl enaid. Darlleniad o 3 bennod, llythyr cyntaf Pedr, gan ddechrau yn yr 8fed adnod. Yn olaf, bawb ohonoch, byddwch yn un mewn meddwl a theimlad, yn frawdol,
yn dyner eich calon, yn ostengedig eich ysbryd. Peidiwch â thalu drwg am ddrwg, na sen am sen. I'r gwrthwyneb, cyfrannwch fendith, oherwydd i etifeddu bendith y cawswch eich galw. Yng ngeiriau'r ysgrysur, yr hwn sy'n ewyllysio caru bywyd a gweld dyddiau da, rhaid iddo atal ei dafod rhag drwg, a'i wefusau rhag llefaru celwydd. Rhaid iddo droi oddi wrth drwg a gwneud da, ceisio heddwch a'i ddilyn. Canis y mae llygaid yr arglwydd ar y cyfiawn, a'i glistiau'n agored i'w deisyfiad. Ond y mae wyneb yr arglwydd yn erbyn yr rhai sy'n gwneud drygioni. Ac eto, pwy awn a ddrwg i chwi os byddwch yn selog dros ddaioni? Ond hyd yn oed pe ddigwyddai chwi ddioddef o achos cyfiawnder, gwyn eich byd. Peidiwch a'i hofni hwy, a pheidiwch â chymryd eich tarfu, ond sancteiddiwch Grist yn arglwydd yn eich calonau. Byddwch yn barod bob amser i roi ateb i bob un fydd yn ceisio gennych gyfrif am y gobaith sydd ynoch. Ond gwnewch hynny gydag addfwynder a pharchedig ofn, gan gadw eich cydwybod yn lan. Ac yna, lle rydych yn nawr yn cael eich sarhau, neu godi'r cywilydd ar yr rhai sy'n dilorni eich ymarweddiad da yng Nghrist. Oherwydd gwell i'w dioddef, os dyna ewyllys Duw, am wneud da nag am wneud drwg. Oherwydd dioddefodd Crist yntau, unwaith am byth, dros bechodau. Y cyfiawn dros yr anghyfiawn, i'ch dwyn chwi at Dduw. Ei roi farwolaeth o ran y cnawd, ei gwnaed yn fyw o ran yr ysbryd. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist ein fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gael trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar fy heilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen.
Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbrydithau gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Christ drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Ointod, yr hwnnwyd yna nefoedd, sanctaidd enw, deled y dair nas, gwneler dewyllus, megis yna nef, felly ar y ddaiar hefyd. Dar oen i heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn in ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Dyw glanhaen calonau, ac adnodd ysbrydyn iawn o'n mewn. O arglwydd sydd bob amser yn canorthwyo a llawedraeth i'r rhai yr wyt yn ei maithrin yn dy ddilys ofnath gariad, cadw ni yn nodded yr agliniaeth Ionis, a pharin i ofni a charin ddibaid denw bendigedig, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalliog Dduw, awdur tangnefedd a charwr cytundeb, dydnabod sydd yn fywyd rhagwyddol a gwasanaeth yn wir fraint, amddiffyn i dyweision ym mhob ryw berygl ac adfyd, fel y gallwn gan ymddiried yn llwyr yn dynodded di, dy wasanaeth i'n ddiofn, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Nefol dad yn cedwaist yn ddihangol hyd ddechrau'r dydd heddiw, amddiffyn i athgadarn allu, a chaniatân a syrthiwn y dydd hwn i unrhyw bechod, na rhedeg i unrhyw berygl, ond bod ein holl weithredoedd wedi ei lliwio wrth dylywodraeth, i wneud yn wastad yr hyn sy'n gyfiawn yn dolwg di, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Cyflwynwn i Dduw ein tad nefol ein hymbiliau dros anghenion yr eglwys a'r byd. Arglwydd ein Duw, ti yw goleuni'r wawr ar ei thoriad,
Ti yw goleuni sy'n ymlid y tywyllwch. Ti yw goleuni'r haul canol dydd. Ti yw ein Duw, ein ceidwad a'n tad. O flaen disgleirdeb dy sancteiddrwydd yr ymgrymwn yn awr, ac yn llewyrch dy gariad y dymunwn rhodio holl ddyddiau ein bywyd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wrth i addoliad cyhoeddus ail gychwyn mewn rhai eglwysi heddiw yng Nghymru am y tro cyntaf ar ôl 4 mis. Gweddiwn dros yr eglwysi sydd wedi cymryd y cam o ail agor, fel na fyddant yn anghofio rhai sydd o hyd yn hunan yn ynysu ac yn methu ymuno yn ei haddoliad cyhoeddus. Gweddiwn dros yr eglwysi sydd wedi dechrau ar y broses o feddwl am ail gychwyn gwasanaethau, fel y byddant yn gwneud hynny'n bwyllog ac yn ddoeth. Gweddiwn dros yr eglwysi sydd wedi penderfynu beidio ag agor yn y dyfodol agos, fel na fyddant yn teimlo dan bwysau o unrhyw fath. Fe wyddom nid ras yw hi i ail agor, ac felly gweddiwn am ddoethineb Duw, fel y bydd i bob eglwys yn ei pwys ei hun, weithio dros yr hyn sy'n iawn ac ymorol dros ei plwyfolion, a'r cymunedau y maint yn ei gwasanaethu, a hynny adeiladaeth holl gorff yr eglwys. Arglwydd ein Duw, ffynon pob daioni, arweinydd Pererinion, rhod arweiniad i eglwysi Cymru, arwain a llywodraetha ni trwy dy lan ysbryd, fel yr arweinir pob Cristion i ffordd y gwirionedd, ac y cynhelir y ffydd mewn undod ysbryd, rhwymynt angnefedd ac uniondeb uchedd. Cyniata hyn arglwydd yr entrydydd ein dydleiwr a'n cyfryngwr, Iesu Grist. Amen. Yn ein gweddiau dros y byd, gweddiwn heno yn arbennig dros Weriniaeth Democrataidd y Congo, yn ystod y degfed cychwyniad ac ymlediad o ebola yn y wlad honno. Gweddiwn dros y rhai sy'n gweithio i ddod â chymorth i'r dioddefwyr, a hynny o dan ymgylchiadau anodd y dyrys oherwydd Covid-19 a'r gwrthdaro sydd wedi blino'r wlad am ddegawdau. Gweddiwn dros heddwch i'r wlad honno, a thros waith ac yn hedloedd unedig. O Dduw, creuwr a chynhaliwr pob un, gweddiwn dros bobl o bob hil ac ym mhob math o angen. Unwaith eto, wrth i ebola gydio a dryllio bywydau a chymunedau yn y Congo, erfyniwn dros bawb sydd wedi ei heffeithio, bawb sydd mewn ofn, a phawb sy'n gweithio mor ddewr i helpu. Ysbysad y ffyrdd ar y ddeiar, dy achawdwriaeth ymhlith yr holl genhedloedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ar ddechrau'r gwyliau haf, ar ôl cyfnod anarferol iawn, gweddiwn dros fywyd y teulu, gan weddïo'n arbennig dros y teuluoedd sy'n rhan o Eglwys Dewi Sant. Boed i wyliau'r haf fod yn gyfnod o hamddena, amlacio, adfywiad ac atgyfnerthiad ar ôl cyfnod pryderus ac anodd y cloi mawr. O llalluog a thrigarocaf Dduw, a'n dysgais trwy dy fab Iesu Grist i thalwn dad, a telygwn i ti fendithio pob teulu, fel y boi rieni a phlant fyw ynghyd mewn cariad a chyd ddeall, ac ym mhob peth i fyddhau thewyllus sanctaidd, trwy'r un Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Dduw ein hamdden, ti a drefnaist bob tymor yn ei bryd, ac arroddaist amser i bob amcan dan y nefoedd, amser i blannu ac amser i dynnu y peth a blanwyd, amser i weithio ac amser i ymlacio. Fel y bydd fab Iesu Grist ymgilio o brysurdeb bywyd, ac o ddwndwr byd i geisio dy bresenoldeb di ac adennill ein nerth. Yn yr un modd, cynorthwya ni dros wyliau'r haf hwn i ymgilio, lleisi ein dwylo, ymddena ac ymlacio heb deimlo'n euog, fel y gallwn unnau adennill ein nerth ac adnewyddu ein buchedd yn dy gariad di, yn barod i ymgymryd ar gwaith yr wyt ti wedi ei osod ar ein cyfer, trwy Iesu Grist, ein harglwydd. Amen.
a gweddiwn dros bawb sy'n dioddef y noson hon, o ran corff, ysbryd neu meddwl, dros bawb sy'n unig ac yn teimlo ar goll, dros y gylarus a phawb sy'n pryderu am y dyfodol. O llalluog a thragwyddol ddiw, cysur y rhai sy'n drist a nerth y sawl sy'n dioddef, caniatáu weddiau dy blant sy'n llefain yn ei hembydrwydd y fod atat, ac i bob enaid sy'n drallodus rho dosteri, ro ryddhad, rho adnewyddiad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Cynwrthwyo ni'n drigarog o arglwydd, yn ein gweddiau hyn a'n herfyniau, a chyfarwyddo ffordd dyweision at gael i'ch awdwriaeth dragwyddol, fel ym mhob digwydd a damwain yn y bywyd marwol hwn, yr amddiffynnu'r hwybyth trwy dy rysisaf gymorth parod, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dywedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Peidiwch a thalu drwg am ddrwg na sen am sen, i'r gwrthwyneb, bendithiwch, oherwydd i hyn y cawsoch eich galw, mwyn i chwietu feddi bendith. Y nawfed adnod o'r drydedd bennod o'r epistol cyntaf Pedr. Un o'r pethau rhyfedd amdanom ni fel yr hil ddynol yw ein gallu fod yn angharedig, yn gas ac yn greulon eithriadol tuag at ein gilydd. Does dim rhaid i ni ddarllen yn bell yn yr Hen Testament i ddod o hyd i enghraifft o hyn.
Yn y bedwaredd bennod o lyfr Genesis, fe gawn yr hanes am Gain, ac yno fe welwn y creulondeb sydd yn ddwfn yng nghalon dyn, a hynny oherwydd ei genfigen tuag at ei frawd Abel. Mor boeth a chwerw oedd ei genfigen tuag ato, fe droes Cain ar Abel a'i ladd. Ac fel y gwyddom, y mae'r Hen Testament yn llawn hanesion anghyffyrddus, hanesion y fydden well da ni beidio a'i darllen yn a'i clywed, enwedig fel rhan o bodlediad neu wasanaeth yn yr Eglwys ar y Sul, hanesion sy'n dod â ni'n wyneb yn wyneb a chanlyniadau angharedigrwydd, casineb a chreulondeb sy'n llechu'n ddwfn yng nghalon dyn. Ac yn fwy na hynny, a hyn sy'n wir yn gwneud i ni deimlo'n anghysurus, yw nid yn unig y trais a'r creulondeb a welwn ni yn rhai o'r anesion hyn, ond hefyd yr awydd am drais a chreulondeb sydd yn perthyn i rai ohonynt, yr awch sydd am ryfel a dial a dinistrio sydd ynglwm â hwy. Ac fe ddyle'r hanesion hyn o'r Hen Testament wneud i ni resynu ac i deimlo'n aniddig, oherwydd y maint yn ein pigo ac yn ein atgoffa ni o'r gallu sydd yn ofn yng nghalon dyn i niweidio a dinistrio cydddyn. Ac nid yn yr Hen Testament yn unig a welwn ni greulondeb dyn tuag at ei gydddyn. Yn ganolog i'r Testament Newydd, yn ganolog i'n ffydd Gristionogol, y mae'r groes. Os bu unrhyw symbol yn symbol o gasineb a chreulondeb dyn tuag at ei gydddyn yn hanes y ddynoliaeth, y groes yw honno. Wrth ddarllen am ddioddefaint Iesu, nid oes modd i ni beidio a chael ein llethu ar adegau a'r creulondeb. Dydy'r efengylwyr ddim yn manylu, a does dim angen iddynt chwaith. Wrth edrych ar Iesu ar y groes, fe welwn holl greulondeb, casineb a thrais y ddynoliaeth trwy hanes yn erbyn y diniwed a'r difau, yno ar y groes yn ioddefiadau a gwewyr mab y dyn, ac fe glywwn lef y diniwed a'r difau a'r dilais sy'n dioddef wrth law ei cydddyn trwy hanes, yn llef mab y dyn o'r groes, fy niw, pam y rwyt wedi fy ngadael i, Eloi, Eloi, lema sabachthani, yr iaith ddieithr i'n clistiau yn cynrychioli pob iaith a hil. Ac unwaith i ni adael tudalennau'r Beibl, fe welwn wedi brithio trwy tudalennau ein llyfrau hanes, parhad yr union anghariad, casineb a chreulondeb a groeshoeliodd mab y dyn. Ac heddiw fe wyddom o fewn i'n cymunedau ac ar ein heilwydydd, yr un anghariad, casineb a chreulondeb yn fynnych ar waith ac yn llysteirio bywydau. O bedwaredd bennod Genesis hyd heddiw, yr un yw'r galon ddynol, yr un yw'r gallu sydd ynddi i fod yn angharedig, cas a chreulon yn y pethau bychain, yn ogystal ac yn y pethau mawr. A oes modd torri'r cylch dieflig a melltigedig hwn, y cylch sy'n gweld casineb yn cynyddu, dial yn amlhau a chreulondeb yn parhau, y melltithion hyn y mae dyn yn ymweld ar ei gydddyn. Fe weles i wythnos diwethaf ar drydar rhywun yn apelio ac yn galw am fwy o garedigrwydd yn ein byd, nid llai. A dyma ni'n dod at ein testun heno, o epistol cyntaf Pedr. Yma, yn y bennod hon, y mae Pedr yn sôn am y cymeriad Cristionogol, ac yn bennaf y gwerthoedd a'r agwedd meddwl y dylai pob Cristion ei feithrin yn ei fywyd fel dilynwr Iesu Grist, ac o fewn i deulu'r Eglwys. Ac mae'r rhestr yn un weddol hirfaith a chyflawn ganddo. Byddwch, meddai Pedr, o'r un meddwl, yn cydymdeimlo a'ch gilydd yn frawdol, yn dyner eich calon yn ostyngedig eich ysbryd. Mae pob un o'r rhain ag agwedd tuag at un arall mewn golwg. Pan geisiwn fod o'r un meddwl, pan geisiwn gydymdeimlo ag eraill, pan geisiwn fod yn frawdol tuag at ein gilydd, ac yn dyner ein calon ac yn ostyngedig ein hysbryd, yna does dim lle i anghariad, cenfigen a chasineb wreiddio yn y galon, heb sôn cael y lle i dyfu.
Mae'r weithred o fod o'r un meddwl ac y mae'r weithred o gydymdeimlo yn golygu ein bod yn ceisio roi ein hunain yn sgidiau rhywun arall. Yr ydym yn ceisio gweld sefyllfa nid o'n persbectydd ein hunain, ond o persbectydd rhywun arall. Ceisiwn nid ein lles a'n ffyniant ein hunain ar drail eraill, ond gweithiwn tuag at les pawb, mwyn i bawb cael ffynnu. Gyda'r agweddau hyn, nid oes lle i'r hyn sy'n dibrisio eraill ac yn ei niweidio. Wrth gwrs, roedd Pedr yn ddyn y byd. Roedd yn deall yn iawn nid pawb oedd yn mynd i feithrin yr agweddau hyn yn ei bywydau. Roedd yn deall nid oedd y byd yn rhannu y ffordd hon o feddwl a gweithio. Roedd yn deall yn iawn bod yn rhaid i Gristionogion fyw ym myd y pechu yng nghanol gwerthoedd oedd yn wrthwynebus i werthoedd Crist, gwerthoedd oedd yn arddel anghariad a chasineb a hyd yn oed trais mwyn ei dibynion ei hun. Ond roedd hefyd yn gwybod fod anghariad yn esgor ar anghariad, bod casineb yn esgor ar gasineb, a thrais yn esgor ar trais, y melltithion sy'n esgor ar felltithion. A iawydd oedd torri'r cylch dieflig a melltigedig hwn, ac felly meddai, peidiwch a thalu drwg am drwg, na sen am sen. Wrth gwrs mae'r geiriau hyn yn atseinio geiriau Iesu ei hun yn ei bregaeth ar y mynydd, pan gymerodd ddysgeidiaeth yr Hen Testament a'i gwrthdroi. Clywsoch, fel y dywedwyd meddai Iesu, llygaid am lygad a dant am ddant. Ond rwy fi'n dweud wrthych, peidiwch ag wrthsefyll y sawl sy'n gwneud drwg i chwi. Ac eto meddai Iesu, clywsoch fel y dywedwyd, car dy gymydog a chysad y elyn. Ond rwy fi'n dweud wrthych, cerwch eich gelynion a gweddiwch dros y rhai sy'n eich erlyd. Dydyn nhw ddim yn eiriau hawdd i glywed heddiw. Doedden nhw ddim yn eiriau hawdd chwaith yng nghyfnod Iesu. Mae'n mynd yn gwbl groes graen i'n greddf naturiol, y reddf o ddial a thalu'r pwyth yn ôl. Ac eto, mae Iesu'n ddangos mae'r unig ffordd o dorri'r cylch dieflig a melltigedig yw camu allan ohono ac a'i dorri trwy ddefnyddio grym sy'n gryfach na drigioni a melltith, sef trwy ddefnyddio daioni a bendith. Peidiwch a thalu drwg am drwg na sen am sen, i'r gwrthwyneb, bendithiwch, meddai Pedr. Peth mawr yw bendithio. Mae bendithio'n golygu galw ffafr a daioni ar Duw a rhywun arall, fel y ffeirad ar ddiwedd Gwasanaeth yn traddodi'r fendith. Mae'n galw ar ei ddaioni a ffafr Duw i fod gyda'r rhai sy'n bresennol wrth iddynt ymadel ar Gwasanaeth. Gweithred o gariad, gweithred o ddaioni yw bendithio, tra gweithred o gasineb yw melltithio. Ond gyda'r ffordd y mae Sant Pedr yn defnyddio'r gair bendith, y mae'n golygu mwy na galw i lawr daioni Duw. Mae Pedr yn gofyn i ni fod yn gyfryngau bendith, cyfryngau daioni a ffafr yn wyneb drwg a sen y byd, mwyn torri'r cylch dieflig a melltigedig, a pheidio a rhoi lle i anghariad, casineb a dial ddinistru o perthynas ac enaid. Dim ond daioni all orchfygu drigioni. Oherwydd, os dyn ni'n cymryd neges y groes o ddifrif, fe welwn Iesu yn troi y symbol o gasineb a chreulondeb yn arwydd o obaith. Y gobaith fod daioni yn drech na drigioni, a'r llef a ddaeth o'r groes fy niw pam yr wyt wedi fy ngadael, yn troi'n cyfarchiad o fendith ar fore'r trydydd dydd, tangnefedd i chwi. Torwyd y cylch, gorchfygodd cariad a daioni. Ydyn ni'n barod i fod yn cyfryngau bendith tybed, cyfryngau cariad a daioni yn wyneb drigioni'r byd, y fendith sy'n herio melltith, anghariad, casineb a dial, cyfryngau bendith sydd ar gallu i dorri'r cylch dieflig. Peidiwch a thalu drwg am drwg na sen am sen, meddai Sant Pedr, i'r gwrthwyneb, bendithiwch,
oherwydd I hyn y cawsoch eich galw, mwyn I chwi etifeddu bendith. Amen. Tangnefedd Duw sydd uwchlaw pob deall, a gadwa'ch colonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist ein harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, a fôn eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.